Bakunzi bacu, bakunzi ba B-Info, bakunzi ba B-Info Plus, kandi baramutse ndabahe n'ikaze makino igano cacu cuno musi wa dimanche tugerekerezo ya 16 kwezi no kw'icumi umwaka w'2025 nikace ndamutsa cyane abantu bose mudukurikirana muherereye hose yaba ari ngaha mu gihugu cyacu cyiza cyo Burundi, bari mu Rwanda, muri Congo, South Africa, Mozambique, nta n'inshi muherereye muri Afrika tuzibagiye, abari Burayi, abari muri Amerika, abari muri Aziya, reka mu mpande zire zigize isi tubaramutse. Tubahe n'ikaze makino igano cacu no musa tugiye kuyaga cyane ku mirongo y'urugamba, mutuyanganire cyane kubona yuko ku muso tutabahamaka nk'uko twadusanzwe tubikora, nuko twari twafatiriwe n'ibikorwa by'isabato bituma biba ngombwa nitubonekane kuri kamera zanyu kugira ngo tubashe kubaha amakuru ingene byifashe. Amakuru dufite nuko turaza guca muri Kabare turabe operation idasanzwe Wazalendo ikomeza kuhakorera uko bukeye uko buje, ndetse yarashoboye kwigarurira ubuce bwinshi mu ubuce bugize ino territoire ya Kabare. Turaza gusimba no muri Nyangezi, hari byinshi biko navuga muri Nyangezi, hari imigwano novuga ko idasanzwe, hari abagwanyi benshi batagira igitigiri bashoboye kuhapfira, ndetse turaza kubabwira n'ingene situation ya Gitiwere ingene byifashe ngaha muri Nyangezi. Turaza gusimba no muri Goma neza na neza mu gace bitwa Mugunga, hari bidasanzwe ndazi bimaze bise murabona amafoto asirikira abagwanyi bishwe, abagwanyi batari bake bashoboye guhitanwa nabo Wazalendo, ndetse n'amadrone n'amasuko yivangamo biza biracucuma zinonyeshamba z'igihugu cy'u Rwanda. Ibi navyo ndaje kugira ngo tubiganire mu buryo bwiramvuye, ndetse tunababwire aho izo operation zabereye n'abazikoze, ndetse n'ivyashoboye kononekarira muri rusange. Si ivyo gusa, turaza gusimbira no mu gace bitwa Nyabibwe, havuga ibitero bidasanzwe, ndetse hashoboye gupfiramwo abashefu mu basirikare b'igihugu cy'u Rwanda, nabo turaje tubibabwire abo bashoboye kwitaba Imana bavuye muri ino migwano yari kiraberanga. Promosi idasanzwe ku ndwara zitandukanye harimo nka diabete, hypertension, hepatite, impyiko na prostate. Waba sugira ububabare mu nda bushingiye ku moko y'inzoka zitandukanye nka amibe, teniya n'izindi, cyangwa ukunda kugira ibibazo byo mu nda bidasobanutse, ufite se ahubwo indwara z'uruhu cyangwa ukeka ko wahumanyijwe, yabazaniye promosi idasanzwe kuko ubu kuvurwa ari nk'ubuntu. Abangaba bafite inkomoko muri Tanzania kuko bakorera muri East Africa yose, ndetse bagakorera no mu Rwanda. Bafite ubunararibonye mu kuvura bakoresheje imiti ikomoka ku bimera. Bavura cyane abagore bakunda kugira ibibazo mu myanya y'ibanga nk'ama infection, imihango idakama n'ibindi. Bavura kandi n'abagabo bagira ubushake buke mu gutera akabariro n'abatishimira ingano y'igitsina cyabo. Bakagira umwihariko kandi mu kuvura abakeka ko bahumanyijwe cyangwa barozwe. Ni inzobere mu by'ubuzima, bahamagare kuri nimero ziri kuri ekra yawe bagufashe. Akarusho nuko aho waba uri hose ku isi bakugezaho imiti yabo kuko bakorana na DHL. Muri Nyabibwe, reka rero ngenda bahikaze makino iganiro aho tugiye mwidonido ry'inkuru ziko ziravugwa ku mirongo y'urugamba, ndavuga aha muri leta iharanira intwaro rusangi ya Kongo. Ariko imbere ko ninjya amakuru yacu ndababwira ibyashoboye kumeneka, ibyashoboye kononekarira, ibyashoboye kuyangara mu migwano yabaye. Reka manze ndababwire kubijanye novuga n'amarira adasanzwe y'abanyamurenge, babandi baserebura bavuga ati ngo turafashe Goma, turafashe Bukavu, Uvira no Burundi nabyo biraje. Ku munsi w'ejo hari umumama yahora akora ubuvideo ya trendinze uwo M23 novuga yuko ari mu bamwe bita Maduru. Ku munsi w'ejo niho yasohora ka video aho yari karari atakamba atubwira ati drone ziraturembeje, FARDC ziraturembeje, abarundi baraturembeje cyane, hari makenga rabico wokora kuko tugeze ahatemba muri make mu gihe umuma twaze tumubona ni wa mama ofeti yabonekanye ku mupaka igihe bari bafashe ubuce bwinshi. Umwe yabonekana ari karayambira abasirikare ba M23. Kumbe ndaza kugaruka mu kiganiro ciramvuye, ndetse nabazaniye niyo foto yiwe aho yari kararira atakamba, bitwereka neza yuko zino nyeshamba z'igihugu cy'u Rwanda, ino M23 ino twigwaneho igeze aho umwasi ashaka. Nuko rero reka twinjire mu donido y'amakuru yacu y'imigwano y'uno munsi tugiye kuba turiko turayaga mu kakanya k'umwanya muto cyane kugira ngo dushobore kubabwira bimwe mu byaranze imirongo y'urugamba guhera ku munsi w'ejo. Guhera ku munsi w'ejo amakuru dufise nuko muri Kabare Wazalendo yashoboye kugaba ibitero bidasanzwe, igaba yubiriye zinesha z'igihugu cy'u Rwanda mu gace bitwa Ruhago, maze Wazalendo biza kurangira Wazalendo yumvise ati ahantu sahanje
maze wazalendo iravuga ati ntidushobora gusubira inyuma, twamaze kuba decide aho dusubira inyuma ngo twicira ngaha. Niko wazalendo uca yifashisha abandi ba wazalendo bari basanzwe bari muri ivyo bice, maze baraza baza kurenforcer ino wazalendo, maze ino wazalendo ishobora kugira inguvu, maze ishobora gukubita itababarira umwasi wabo w'igihugu cy'u Rwanda canke zino nyeshamba z'igihugu cy'u Rwanda. Ati vyagenze gute, vyarimeze gute? Hari mu masaha y'umugoroba niho wazalendo bategura igitero, novuga kiri surprise, maze bashobora kugaba ibitero bikomeye ahasanzwe hari ibirindiro by'inyeshamba z'igihugu cy'u Rwanda, neza na neza muri territoire ya Kabare, neza na neza muri Ruhago. Niho zino nyeshamba zisanzwe zifise ibirindiro bikomeye, ndetse amakuru dufise nuko bari basanzwe banahabika bimwe mu butare baza bariba kugira ngo bikunde baze barabwoherereza mu gisagara ca Bukavu, ushobore kwinjira mu gisagara mu gihugu cy'u Rwanda ata kibazo na kimwe. Ati byaremeze gute? Ni migwano nkuko twababwiye yumvikanye mu rwamo rw'ishiko masaso ko tubibwirwa n'abene nibo mu bwo buce. Baratubwiye yuko hariko harumvikana inkoho zidasanzwe y'abanini y'abantonto, amabomba adasanzwe byariko biramumburanira ngaha muri Ruhago, maze bagwana kushika ku masaha 5 kugira mu masaha y'ijoro niho wazalendo itari bwa igaruriro kano gace. Mugabo wazalendo iza kugwana, iragwana, M23 iraresista, mugabo kubera wazalendo yarose renfort, yarose abaza kuyakuya, niko wazalendo guca ipusa zinonyesha ngaha muri Ruhago, izisohorayo zitahamwe umwana avuye kuragirira inarume. Ayo niyo makuru duhabwa n'abene gihugu basanzwe baba ngaha muri territoire ya Kabare, neza na neza muri Ruhago. Baravuga ko amakuru ati ku munsi wecu kubera imigwano yatanguye amasaha ya kare, nta muntu n'umwe yigeze aja ku kazi ka misi yose nk'uko byari bisanzwe bikorwa. Nuko abene gihugu benshi batekewe n'ubwoba, bamwe bahitamwo kuguma mu mazu, abandi nabo baraba aho bahungira mu bice bisanzwe bihanamiye aho muri Ruhago. Niko wazalendo kugwana inkundura, kugwanisha ingufu zo zogera kuka kanyuma, maze wazalendo iza kuhigarurira, imaze guhitana abagwanyi bagera kuri 34 b'inyeshamba z'igihugu cy'u Rwanda. Murumva yuko abo bagwanyi atari bake, ariko si ivyo gusa, no ku ruhande rwa wazalendo barashoboye gutakaza abagwanyi bagera kuri 4 nk'uko tubikesha amakuru ava ngaho muri Ruhago. Murumva rero yuko izi nyeshamba nazo ziriko zirarasa amashaza. Kandi kwa M23 harashoboye gukomereka n'abandi benshi ndiri, hari abenshi bafashwe mpiri abivanye n'uburyo barashwemo, biza gutuma badashobora kwiruka ngo bashobore guhunga, maze abo wazalendo bashira mu ntoki ata kibazo na kimwe. Amakuru dufise nuko dukura muri wazalendo nuko abo bakomeretse baciye baza kubita kugira ngo bashobore kubavura. Mwumve wazalendo yagiye kuvura aba M23, ntabwo baciye babica, kiretse abapfuye baguye mu migwano yariko irabahuza ikibiriraho. Ku ruhande rwa wazalendo nabo bagira kuri 6 nabo barakomeretse kandi cyane. Murumva yuko ari migwano itari yoroshe. Zino nyeshamba zariye Karungu ziravuga ati iki kibazo ntitutegerezwa kugitakaza. Niyo mpamvu haba ku ruhande rwa wazalendo bashoboye gutakaza abagwanyi bagera kuri 4 s'ivy'imbeshere, ko amakuru dufise n'amakuru y'ibanga twakuye mu wazalendo nyene yuko 4 bashoboye kuhasiga ubuzima, nayo 30 n'abandi ngaha mu nyeshamba nabo bashoboye kuhasiga ubuzima, maze baza gutakaza kano gace ka Ruhago ata kibazo na kimwe. Amakuru dufise nuko zino nyeshamba zaciye zihungira mu bice bisanzwe bihanamiye Ruhago canke mu bice bya Ruhago, ariko bawazalendo bavuga ati aho bazoja hose naho hazoba ari mu mwobo dutegerezwa kubakurayo vyanke bikunde. Aya n'amakuru dukura muri Ruhago, amakuru novuga yuko atarayivumbi nk'uko abenshi bakunda kubivuga. Niyo makuru twovuga yuko ubu ariko aravuga ngaho muri territoire ya Kabare. Nkuko bisanzwe wazalendo muri Kabare ikomeza kwigarurira ubuce bukomeye. Mu vyumva inyuma ya Ruhago yarigaruriye ubundi buce bwinshi, kandi no bikomeza kwigarurira ubundi buce kugira ngo bikunde hazogere ko bafata Bukavu basa n'abamaze kwizenguruka ata kibazo na kimwe. Rero ayo makuru kumbure tuzo turababwira nyabawazalendo izokurikira zino nyeshamba aho zahungiye. Kumbure tuzo turababwira amakuru yacu, ndetse tuzo turababwira uko bizoba vyifashe muri rusange. Narijya mubona yuko muri ndwi shaka yuko tuzobaha amakuru uko ibintu bizoba biriko biragenda buri mwanya. Ndazi nta kibazo na kimwe tuzokomeza kubibakorera. Nababwiye ko tuzogusimbira muri Nyangezi inyuma y'imisi itari mike
zubabwiye uko muri Nyangezi vyifashe. Inyuma y'iminsi itari mike Wazalendo iriko irakora ibikorwa bidasanzwe ngaha muri Nyangezi. Inyuma y'iminsi mike twumva yuko Nyangezi igeramiwe, ni mu gihe Nyangezi Wazalendo yahoze yarasohowemwo maze hasigaramo inyeshamba z'igihugu cy'u Rwanda gusa. Ariko mu minsi heze twumvise Wazalendo yamaze kwinjira muri Nyangezi. Ati rero ubu bimeze gute? Wazalendo imaze kwinjira muri Nyangezi yarigaruriye ubuce bwinshi, ndetse tunababwira yuko ibice 80% muri Nyangezi bifiswe n'aba Wazalendo. Mbere twanababwiye ukungene iyi Wazalendo yabanje no guheba muri Nyangezi gato mu gihe hafise abasirikare, maze ubuce irabanza kureka kuburekipera, maze ibanza kuja guhonja mu kugaba ibitero muri Nyantende. Aya n'amakuru twabahaye, amakuru atari vumbi. Ndetse muri Nyantende nabo abo Wazalendo ubu bafiseyo ibirindiro. Ati muri Nyangezi rero imeze gute? Muri Nyangezi ku munsi w'ejo mu masaha y'umugoroba niho Wazalendo yashobora kugaba igitero sindamusiga ca gitero novuga yuko cyo kurandura, igitero ndandura nzuzi ico yagabye. Ahari hasanzwe hasigaye ibirindiro bike by'inyeshamba za M23 nk'uko abenshi bari barahakuwe canke bari baravuye mw'ivyo bice. Niko guca Wazalendo bagaba igitero kubwo bukambi bw'abanyeshamba zisanzwe zihasigaye, maze biza kurangira zino nyeshamba zimaze gusezererwa muri Nyangezi. Ubu tuvugana amakuru yizewe, amakuru atarayivumbi, nuko Nyangezi gusa iri sous contrôle n'aba Wazalendo, FARDC n'ingabo z'u Burundi. Ivyo muravyumva nazi. Ubu Nyangezi irimo ingabo z'u Burundi, Nyangezi irimo FARDC, Nyangezi irimo Wazalendo. Ayo niyo makuru novuga yuko twobashikiriza muri kano kanya. Amakuru novuga yuko amakuru atarayivumbi, niyo makuru novuga yuko ari trend. Ubu two turavugana yuko Nyangezi yamaze kuba yigarurirwa n'abawazana cyane na coalition ya FARDC bidasubirwamwo 100%. Inyuma y'imisi itari mike, inyuma y'indwi zitari nke, FARDC iriko irakora bino bitero byo kugira ngo ishobore gukubita itababarira zino nyeshamba z'igihugu cy'u Rwanda. Twarababwiye ko byagiye baragenda. Ku munsi w'ejo niho umuvugizi w'ingabo za FARDC General Sylvain Ekenge Bomosa bamubajije ku bijanye n'amaborogo y'izi nyeshamba za M23 ziguma zirira zitakamba yuko FARDC iguma ibagaba ku bitero, ndetse bariko barangiriza ibijanye n'agahengwe k'amasezerano ya CCRF. Narashimye inyishu nziza cyane General Major Sylvain Ekenge Bomosa yashoboye kwishura zino nyeshamba, aho yabishuye mu majambo atuje avuga ati ntabwo turi mu rusengero aho bakubwira umuntu agukubise ikofi uhindukize n'uyundi musaya awuhonde awufyondagize. Oya, ivyo sivyo turimo. Niboguma bagaba ibitero kuri twebwe maze ngo natwe turere amaboko. Iri niryo jambo General Major Ekenge Bomosa, umuvugizi w'isere cya FARDC yashoboye gushikiriza ku munsi w'ejo bamubajije ikijanye n'amaborogo y'izinyeshamba z'igihugu cy'u Rwanda. Uri kuradukurikirana ushobora kuba wumva ino nyishu umengo ni nyishu yerekana yuko FARDC itari mu biganiro, ahubwo ni nyishu y'ukuri. Ho yavuze ko M23 yagumye ibagaba ku bitero, M23 yagumye ibatera yongera yigarurira ubuce bugiye butandukanye mu gihe bari mu bijanye no kubahiriza amasezerano ya CCRF. Ibindazi murabizi mugabo byagiye kurangira M23 yikinze gahumbezi iza kurangira ifashe ubuce bwinshi, kubera ko FARDC yari yagize kubazerebra kugira ngo bikunde ishobore kubahiriza ibijanye n'amasezerano ya CCRF. Numva uyu Ekenge Bomosa yabisiguye neza cyane, yabisiguye neza cyane kabisa, ku buryo budasanzwe yabisiguye neza, niko novuga, kuko yashoboye kubishura mu majambo tuja babwira ati turi mu rusengero, hahandi umuntu akuvunye umusaya bakubwira ati tegano yundi awuvune. Mbega awuvunye umusaya uzorisha uduharage iki? Dutegereza gushiramo ubwenge mu bintu byari byo byose. Ijambo ry'Imana nigiza ntiturigarariza, mugabo hariho ibintu tuba dukwiye kurabira hafi kugira ngo ntibishobore kuduteza ibibazo, ntitwigire intama dusange n'amaso yose bayakuyeyo. Nuko Ekenge Bomosa yashoboye kubishura mu majambo atuje, aho yababwiye ibijanye n'ingene
donc kurera amaboko kwa FARDC kwatumye babona byinshi, ariko kuri uno munsi siko bikimeze. Turabona FARDC yadugije amadrone, turabona FARDC yadugije amasukoyi n'ibindi byinshi bamikora, ibikorwa navuga ko binezera bakongomani. Ubona yuko abenshi barimo kuja izinyeshamba z'igihugu cy'u Rwanda ziriko zirabakoze ibyo bashaka mu gihe babasanze mu gihugu iwabo, ndetse bakagomba kubagira n'abaja kandi babasanze iwabo. Amakuru twohereza ko zino nkuru zacu nuko ndibaza ku munsi w'ejo mwabonye akavideo katurandika ndabigarukeko, akavideo kerekana neza ingene indege yari kirabatamo amadrone mu birindiro vya M23. Mbere aho hantu hari hasanzwe hari n'ibinogo bimbiramo ubutari. Baragenda FARDC ikakubita ibombe, ikabona burundanya ari nka 10 igakubitamo indi bombe. Ndibaza ibi n'ibintu mwagiye murakurikirana ikibirira ko ino video narayibahaye kuri Uwezo TV. Utaraja kuyiraba araba ikiganiro duheruka gukora c'indege ngene yariko irarasa zinonyesha amazingi cy'u Rwanda. Abantu benshi barashobora kuba bari bavyumva ku matwi tubibabwira, ariko ndibaza ku munsi w'ejo bivanye video nabasangije kuri Uwezo TV. Ndibaza ariko abatarayibona barashobora kuza muri group WhatsApp yaje babutanga ku nimero, tukabaha iyo video ingene FARDC yari kirotsa zinonyeshamba zinjira mu myobi zikuze y'amabombe, zinjira mu miganda iturira. Yari ngwano novuga ko idasanzwe. Abatabibonye rero mwarahombye. Kaze muri group yacu, kaze muri Uwezo TV. Uwezo TV ucuyibona kugira ngo ushobore kuraba amakuru y'urugamba uko biriko biragenda ku mirongo y'urugamba. Urashobora kubona neza uburyo FARDC ibitero ibikoramo mu gihe warumenyereye tubikubwira ku munwa. Kandi amakuru dufise nuko inyeshamba nyinshi zahapfiriye, kandi nyene zarahapfiriye. Uravye ukuntu babarekura ko amakompura ntibari kureka gupfa. Ibi ni ibintu byumvikana. Iyo tubabwire ngo bapfuye mu buryo, iyi video biraza kukwereka uburyo zino nyeshamba zipfa kandi zigapfa ku rugero novuga yuko uteye ubwoba, kandi zigapfa ku gitigiri nyamwinshi. Ibi nivyo nobabwira kubijanye n'iyo video, ariko reka twinjire muri Nyabibwe. Muri Nyabibwe hari umukoloneli, umuriyetena koloneli wa M23 yararongoye ibitero byo muri Nyabibwe hafi ya Bukavu. Uyu mugabo yaguye muri ambuscade, aho abo wazarendo bamwitegurira neza 5-5 biracenga maze bamutera ambuscade. Mvuze ko bamuteye ambuscade uyu muriyetena koloneli yariko aragenda nkuko bisanzwe, maze aza kwisanga mu gatego k'aba wazarendo ba M23. Ndibaza abenshi muri ko murabona imirambo y'abasirikare benshi ba M23 y'ukungene bari bapfuye bishwe n'abazarendo, ndetse bamwe baza baranafata n'amavideo bavuga ati murabona abanyarwanda n'ibindi byinshi ntosubiramo. Aba bazarendo murabazi, amajambo yabo kenshi singoma zo turayavuga tuyasubiramo, kuko hari usanga ari amajambo ashobora kunezereza bose, berekana uburyo bishemo zino nyeshamba z'igihugu cy'u Rwanda. Ati ubu muriyetena koloneli byagenze gute, mbega bamwicanye n'abandi. Amakuru dufise nuko uwo mukoloneli bashoboye kumwicana n'abasirikare barenga 22 inyuma yuko banje kumwicana. N'amakuru dufise yizewe yuko uyu mukoloneli yaguye muri ambuscade mu bintu atariteze buke y'abazarendo, maze baza kumurekurira k'umuriro mwinshi birangira ahasize ubuzima, ndetse n'imodoka barimwo birangira bayituriye. N'imodoka barimwo mumve yuko itashoboye nayo kurokoka, abazarendo ngo bace bayitwara. Murabizi abazarendo n'abasirimu, kandi muri iriya misozi ntibashobora kuronka ahantu bashobora gutwarira imodoka hose. Niyo mpamvu kenshi bafashe imodoka kurindi uko yuko bashobora kuba bazishyizemo GPS bakazitwakinga. Abo bazarendo baca baza baraziturira. Rero inyuma y'uwo mukoloneli harapfuye abasirikare barenga 22 b'inyeshamba z'igihugu cy'u Rwanda basize ubuzima muri ino migwano yabereye ngaha muri Nyabibwe hafi y'igisagara ca Bukavu, muri ambuscade nziza cyane, ambuscade yateguwe, ambuscade y'ubwenge bwinshi, ambuscade très professionnelle, maze wazarendo batambushi uyu lieutenant colonel ashobora kuhasiga ubuzima ata kibazo na kimwe kihabaye. Rero kurangiza no makuru nagenda babwire yuko no ku munsi w'ejo hashoboye kubonekana imodoka y'inyeshamba za M23, aho bavuga yuko yari itwaye ubutari nko bari bisanzwe babikora. Mugabo biza kurangira iyo kamyo ishoboye guturirwa n'indege za FARDC
maze babuturira bataramara gushika iyo babujanye. Izi ni inkuru muziriwe ziratembera ku munsi w'ejo, ariko nagira ndagusabe wowe dukurikirana zo kugumana natwe kugira ngo dushobore kuguma tuguha update news z'imirongo y'urugamba uko biba byifashe, haba muri Nord Kivu canke muri Sud Kivu, ko mu kanya ndakazugira ngo ndababwire ibijanye na Kavumu, ndababwire ibijanye na Walikari, ndababwire ibijanye na Zanzibira, naho turumva ko hari bidasanzwe kumbure. Turaza no kugaruka cyane ku bijanye n'amaborogo y'inyeshamba z'igihugu cy'u Rwanda ziguma zitaka ziririmba yuko ziriko zicwa na FARDC mu gihe bari mu karuhuko canke bari mu vya seserofe, mugabo FARDC ntishobore kuvyubahiriza. Rero mugumane natwe kugira ngo tubandanye kubaha bishije mu rugamba, tubandanye gushirana ku mwanya kugira ngo abantu mukomeze kumenya ibiriko biraje imbere muri leta y'intwaro rusange ya Kongo. Karenda gusaba wadukurikiranye ofisi no cyangwa kiyano makuru kudusigira commentaire yawe irakenewe ngaha mu kibanza cyabigenewe kugira ngo ushobore kutubaza ikibazo cyangwa intererano yawe turayisoma kugira ngo tubandanye twungurana ubumenyi. Turazi yuko haba ari benshi mudukurikirana mwamuzi byinshi kuturusha, rero ukanyanyaka mbere muranabizi ko dukora dutanga umurongo wa telefone kuri BM4 Plus, maze ubufisi cyavuga ku igano tuba twakoze twamuha umurongo agashobora gushikiriza atakibazo na kimwe. BM4 Plus nababwiye yuko ari ijwi rya bose, ni rya bene gihugu, ni ry'abarundi, ni ry'abanyarwanda bankakarengane n'ibindi byinshi. Rero murahawe ikaze mwebwe mwese mugomba kugira icyo mushikirije kugira ngo mubandanye mumenya byinshi biba biriko biravugwa ku mirongo y'urugamba. Kandi bikabanure je mwari kumwe ni Cody de Black, turongera tubane mu bindi biganiro byacu by'uno munsi. Bye bye.